Ya, Bunda masih ingat lagi ketika itu Bunda masih kecil lagi. Di makam yang penuh keramah ini, pengunjung sering membawa pulut kuning sebagai kesyukuran. Bunda suka makan pulut kuning bersama telur yang sudah diwarna merahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat Bonda semua? Apa kabarnya? Ya, Bunda akan bawa anda semua menziarahi makam yang dikasihi wali Allah yang bernama Habib Noh. Yang Bunda dengan rasa bahagia, Bunda rasa sungguh bahagia sekali digerakkan hati untuk mengunjungi makam yang penuh keramah ini. Bunda berjalan kaki agak jauh sedikit kerana di kawasan sini terlibat dengan pembinaan stesen MRT. Kenderaan tidak dibenarkan masuk ke dalam. Jadi kita perlu berjalan kaki. Alhamdulillah Bunda dapat mengatasi sakit lutut yang agak sedikit lemah lah ya. Ada sedikit lemah tapi tak apa. Alhamdulillah. Habib Noh berasal dari Kedah, Semenanjung, Malaysia. Habib Noh bermukim selama 30 tahun di Singapura sebelum akhir wafatnya. Selama hidupnya, Habib Noh tetap sering berkelilingi Malaysia, kebanyakannya ke Johor Bahru untuk berdakwah. Ya, siapa saja dari negara mana sekalipun, tidak kira bangsa, mereka mengenali wali Allah yang penuh keramah ini. Beliau di antara wali Allah yang mempunyai sifat yang mulia, pengasih, tidak pernah jemu-jemu membantu siapa saja. Hari ini, selepas salat asar, hati Bunda tergerak nak menziarahi ke makam Habib Noh. Tapi Bunda terlupa yang mana kawalan rapi di kawasan tersebut kerana dibimbangi ramai pengunjung. Kalau tidak dikawal, sudah tentu setiap hari tidak putus-putus pengunjung. Ya, sekarang ini kan dalam kawalan rapi COVID-19. Jadi patutlah dipatuhi, sewajarnya kita patuhi peraturan pemerintah ya. Habib Noh sangat dihormati. Keramat Said Noh bin Muhammad Al-Habsi atau dikenali dengan sebutan Habib Noh. Lebih dari seabad lamanya, makam Habib Noh tetap berdiri kokoh dan terjaga di Palmer Road, Tanjung Pagar, Singapura. Jika kita berdiri ketinggian, akan terlihat bangunan makam tersebut. Sungguh indah sekali. Makam Habib Noh ini dibangunkan pada 1890 oleh Said Muhammad bin Ahmad Al-Sagaf. Kita perlu menaiki 49 anak tangga. Di satu ketika dulu makam tersebut dijaga oleh sukarelawan semasa hidupnya Habib Noh. Ia dikenal dengan sifatnya dermawan, suka membantu siapa saja, lebih-lebih lagi pada anak-anak yatim dan fakir-fakir miskin. Menurut catatan, Habib Noh dikunakan seorang puteri bernama Sharifah Badania. Sharifah Badania menikah dengan Said Muhammad bin Hassan Satri di Jelutong, Penang. Habib Noh sendiri punya 3 orang adik-beradik laki-laki. Mereka adalah Habib Arifin dan Habib Zain. Keduanya meninggal di Penang, sedangkan yang termuda Habib Salikin meninggal di Dai, Indonesia. Ya, tidak menghairankan jika insan seperti Habib Noh, pendakwah yang banyak beramal, dianugerahi kemampuan
yang istimewa sekali. Banyak yang percaya beliau memiliki kemampuan untuk menghilang dan terlihat berada di beberapa tempat pada saat yang sama. Menurut ceritanya, ketika beliau berada di Singapura, ada beberapa orang pada saat yang sama melihatnya sedang berdoa di Masjidil Haram, Mekah, Arab Saudi. Kelebihan yang muncul dari rasa cintanya terhadap anak-anak. Pernah beliau menyembuhkan luka di kaki seorang anak hanya dengan meletakkan tangan saja di atas luka tersebut sambil berdoa. Hanya dalam beberapa saat, si anak itu dapat berlari seperti biasa. Kembali seperti tidak pernah terjadi apa-apa dengannya. Bapa si anak itu begitu rasa bahagia sekali memberi sejumlah uang sebagai tanda terima kasihnya. Habib Noh menerimanya, tapi kemudian menyerahkan kembali kepada orang-orang yang memerlukannya. Bahkan dikisahkan Habib Noh pernah menembusi hujan badai untuk menyembuhkan sakit seorang anak. Beliau berjalan ke paya lebar dari ke rumahnya di Teluk Belanga. Ketika itu beliau tiba di tempat pesakit tersebut. Tahukah anda, orang tua si anak yang sakit tadi menyaksikan jubah Habib Noh tetap kering, tidak basah sama sekali. Di lain waktu, Habib Noh pernah terbangun tidurnya kerana terdengar suara tangis anak kecil yang berpanjangan. Habib Noh yang menyadari tangisan itu dari rumah keluarga miskin yang kelaparan. Habib Noh lalu mengambil isi buah kelapa, diperas menjadi santan dan dicampur dengan air. Setelah itu dibaca doa atas kehendak Allah, santan itu berubah jadi susu dan untuk sementara dapat menghentikan tangisan kelaparan dari anak itu. Habib Noh juga dengan keramahnya dipercayai mampu membaca petanda seakan beliau mampu tahu apakah seorang memerlukan bantuan atau mempunyai niat yang tidak baik terhadap dirinya. Falsafah hidupnya, kita janganlah serakah akan harta benda, bersifat duniawi atau memiliki perasaan benci kepada sesiapa pun. Sepanjang hidupmu, jangan ada sikap yang seperti itu. Bermurah hati, tolong menolong antara satu dan lain. Jangan kira siapa, jangan kira bangsa. Bantulah mereka dengan seikhlas hati. Lebih-lebih lagi anak-anak yatim dan fakir-fakir miskin. Di antara sikap-sikap perjuangan Habib Noh yang mereka sayangi dan sanjungi, dia amat menyayangi kanak-kanak. Pernah satu ketika dia membawa kanak-kanak yang ramai masuk ke kedai, dari satu kedai ke satu kedai untuk mengambil makanan dalam kedai itu tanpa membayarnya. Tuan punya kedai hanya senyum saja, tidak berkata apa-apa. Mereka sudah tahu esok lusa kedainya akan maju dan laris kalau sudah dimasuki oleh wali Allah yang sungguh mulia ini. Kalau Habib Noh hendak ke mana-mana saja, beca roda 3 sudah bersedia menunggu, ataupun teksi ataupun kereta sewa. Mereka berebut-rebut untuk menghantar Habib Noh ke mana saja dia nak pergi. Mereka suka kalau Habib Noh menaiki kenderaan mereka, kerana selepas Habib Noh menaiki kenderaan mereka tidak putus-putus mendapat pelanggan. Pada akhir Julai 1866, di usianya yang ke-78 tahun,
Habib Noh meninggal dunia di kediamannya di Johor, Temekung, Abu Bakar di Teluk Belanga. Ketika berita meninggalnya beliau tersebar, ramai orang dari berbagai kalangan lapisan masyarakat setempat memberi penghormatan terakhir. Mereka merasa kehilangan yang sangat terasa. Ya, meskipun beliau telah pergi, makamnya dijadikan keramat hingga sekarang ini. Meskipun beliau telah pergi tinggalkan kita, makamnya dikeramatkan. Ada sebuah keajaiban yang masih diingat penduduk di Singapura. Ketika Perang Dunia Kedua, sebiji bom menghancurkan kawasan di Bukit Palmer Road, termasuk taman pemakaman. Tapi makam Habib Noh tetap teguh, sungguh ajaib. Keramat Habib Noh tetap berdiri tegak, seakan tidak tersentuh sama sekali hingga sekarang ini. Masya Allah, Allahu Akbar. Walaupun beliau sudah lama pergi, namun keramahnya masih hidup, tidak pernah luput. Buktinya masih ramai pengunjung membanjiri keramatnya di makamnya, tidak pernah putus. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Setakat inilah dulu Bunda bercerita tentang sejarah wali Allah yang dikasihi, Habib Noh. Terima kasih atas waktu anda. See you for the next video, guys. Thank you so much. Love you.